Kualke impuesto ku introdusí, espesialmente ora bo mester introdusí un impuesto na un kliente, den e kaso aki na un turista, mester duna un fase transitorio pa bo por informá e turista ku e èkstra gasto aki ta biniendo. Bo no por, e turistanan aki a book nan, a book nan vakansi kaba òf bo tin gruponan grandi ku a book e gruponan kaba i nan tin un budget, anto bo ta introdusí un gasto èkstra ku no no a informá nan dia ku nan a book. Dus ku kada impuesto ku bo ta bai hisa eigenlijk mester duna un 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 trans un transishon, pero nos ta ripará ultimo tempu ku ku gobierno ta falta di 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 ofresé esei. Gobierno ta bisa ku nan a dialogá ku pueblo, mi ta imaginá a dialogá ku AHATA riba e tema aki? Gobierno mes no. Nos tabata tin varios conversacion cu Utilities NV, cu ta e compania bou ken e NV nobo lo cay cu ta bay tuma over e responsabilidad di tur e riolering y RWZI plantanan. Dus nos tin algun conversacion cu nan di e tipo di proposicionnan, con nan ta mira e gastonan di e responsabilidad nobo aki. Nos ta tin cu un minister, e minister di Naturalesa, nos ta tin algun conversacion cu a papia di e tipo di conan cu nan ta planeando. Pero nunca a haña mucho detaye di kico ta e gastonan total di di e operacion aki pa por pa por tin un bon bista di kico pakico mester un impuesto y pakico mester un impuesto di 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 tanto cantidad pasobra si bo conte e ta hopi miyones pa aña cu e impuesto aki lo introduci. Dus nos no a haña full informacion pero ta tin conversacion cu algun hende. Lo nos a aprecia claro Si por ta tin kombersashon mas amplio, inkluyendo ku Minister di Infrastruktura, ku al final DOE ta kai bou di infrastruktura.